ang to agi bo saka gai agini atharo bo sarkar phayoi ngo bo apu bo nok kore im bhai kanyang apro kang koila sohor division ngo wo tongo Unukoti district go apu bo im bhai nok ani ga haipano ang apro je chini dofani hine kormo khai tongo garoni hinkai ang arawo tongburiya yango sewai anta ko bokuro sawo nong chaichung iroke koroi phaidi rowo noi phaimon uro ang 3 বছর তুই নক টংখা গাই টংখা গাই একদিন আনো খোজ খাইলাই বড় কয়লা সনি নচরাই গাই তরুণ বড় ফোন খাইয়ে আনো ত্রাঙ্গই থাংপুরাং বন সাকা নক খুংজা আনো দিদি পুরো বছাবো সরকারি আং সাইমাইয়া আনি ব্যক্তিনো নক খুংজা তাংলি নাই গাই তিনি ব ফাইয়ে প্রথম ফাইতাং ফাইপুরনো হরনি 12টা বাজিবো বদিনো থাংপুরো Gabano ang sana musongo ali nok tangoi boli phaika ka tini bote waisa phaijap kha je bono baksa sawo tamo montri nukhongo kai tim bui tong nok tang kento o je sanai montri ro ang jottono bongno ngo khai sawo montri rangchanai hingai montri ka ham nok tangnai montri ka ham yata hingai bo dofano kaisa dofani tini bumani saman bin takuk bukhungni saman noi angti borongno nok chubawi phai nok tangli kha te koto abahe ang hai koroi rok tongma tongo abrongno bo chubana na ungtho gai ani monok kaham no tangkha gang berekan jambakha khusi cinta khai tongmani tang khai nok no tangoi ang tongani ha tangmaya khai tangmaya phan tongsi to hinoi gaboni bagonyo ang berai no hambai jottono no tini chirai rok jottono ani takhu jottono takhu morok ani bongnang busu hambai dinani ani bukhawo kunungo phaiya brok tini bhage phaiya sekango bo phaiya watui sek sek horo hone 12টা পর্যন্ত taya nongya khayoi anonok ngoi di phaiya gang jottono no hambai riwo gai paithaya hambai riwo chini sukra no montri minister na ang ga jottono no ani busa ani takhu borok ani jottono borok bongna bang paithaya no hambai riwo asuno ani ko